noktalara geldim buralarda ama buraları hiç bir şey yapmadım, inceleyemedim, vakit bulamadım. Bugün de incelemek için tekrar geldim buralara. Görünce dedim buralarda da bir işçilik, bir çalışma var diye düşündüm. Bakın şu arada görüyor musunuz? Şöyle temizlediğim zaman nedir bu? Bir yön işareti. Bakın şu işaret görüyor musun? Yine burada işaret. Yani bir işçilik var buralarda. Ve burada da yine devam eden bu çizgileri devam ediyorum. Ve geldiğim zaman ne yapıyor? Rahat bir şekilde bak görüyor musun? Direkt kırmızıya döndü. Bak devam ediyorum. Hemen yana geliyorum. Gördüğünüz gibi bakın tam üçgenin içinde ve böyle doğru da gidebilir. Böyle doğru da gidebilir ama böyle gitseydi ya bugün var ya o biçim yani. O biçim, o biçim, o biçim. Yeni maceraya hoş geldiniz arkadaşlar. Yine güzel bölgelerden bir tanesine geldim. Buralara hiç gelmedim diyebilirim. Bazı noktalara geldim buralarda ama buraları hiç bir şey yapmadım, inceleyemedim. Vakit bulamadım. Bugün de incelemek için tekrar geldim buralara. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yön işareti var tam kayanın üzerinde. Daha doğrusu dikkatimi çeken nokta burasıydı. Şu işareti görünce dedim buralarda da bir işçilik, bir çalışma var diye düşündüm. Bakın şu arada görüyor musunuz? Şöyle temizlediğim zaman nedir bu? Bir yön işareti. Tamam, şöyle yakından da göstereyim. Bir yön işareti. Şimdi motoru bıraktığım nokta tam orada, gördüyseniz. Şimdi şöyle baktığım zaman kayaların üzerinde herhangi bir işaret yok. Sadece burada bir yön işareti var ama bazı noktalarda da bu şekil ne var? Bir işçilik var arkadaşlar. Bu işçiliğin olması da iyi bir şey ki çünkü buralarda bir şeylerin olduğunu bize gösteriyor. Şimdi bakın şu aradaydı o yön işareti olan kayamız. Şimdi yaklaşık 5-6 adım geldim ve burada da yine yön işareti devam ediyor. Bakın bu şekil veriyor. Şöyle göstereyim. Bu şekil ve bu şekil. Hatta burada da bir yine neyi var? Murç işareti var. Yine burada oyma her zaman olduğu gibi bu şekil devam ediyor arkadaşlar. Şimdi gideyim ileriye doğru şöyle bir göz gezdireyim yine. Bugün yalnızım. Yine burada şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın şu işaret görüyor musun? Yine burada işaret. Yani bir işçilik var buralarda. Ve burada da yine devam eden murç çizgileri. Burada bir tane ne var? Oyma. Oyma dediğimiz nokta. Şimdi buralarda önce bu işi profesyonel yapıyorsanız önce işaretlerin bir analizini yapmak zorundasınız. Neden dolayı diye sorarsanız çünkü yaşanmış yani bir yaşam olmayan bir yerde bir şey olmaz. Önce onun bir mantığına varın. Yani bir yerlerde bir işaretler olacak, bir yaşam belirtileri olacak ki siz oralarda bir şeyler alıp kalıntılar bulabilirsiniz. Değil mi arkadaşlar? Önce ona bir dikkat etmeniz lazım. Şimdi bizim geldiğimiz bölgelerde genellemede hep kalıntı ve yaşanmış olan bölgeler. Şimdi devam edelim bakalım. Daha neler var. Bakın burada da yine bakın az önce göstermiş olduğum işaret hop ne yapıyor? Oyma. Görüyor musunuz? Burada da yine kocaman bir oyma. Burada da bir oyma var.
Şu an sadece bir analiz yapıyoruz. Kendi çabamıza, kendi şöyle söyleyeyim, kendimizin olduğu bir bilgilere dayanaraktan bir inceleme yapıyoruz. Herhangi böyle bir kasa olsun, bir saklama noktası olsun, öyle bir şey var mı? Ona bakmaya çalışıyorum. Şöyle baktığımda yine burada bu şekil ne var? Bakın sunak. Görüyor musunuz? Sunak bu şekilde duruyor karşımızda. Duruyor. Başka neler var? Şöyle işçilik güzel. Bir yaşanmışlık var. Yaşam belirtileri var. O yüzden burada bir araştırma yapmamız gerekir yani diye düşünüyorum. Bakın burada da yine işaret bu şekilde, görüyor musun? Geliyor. Burada oyması var. Bakın oymanın yuvarlacık oluşu ve burada da yön işareti var. Yine bir yön işareti. Şöyle baktığımızda görüyorsunuz ki güzel noktaları gösteriyor. Şu kayayı gösteriyor gibi. Bakınca. Bak burada yine bir tane ne var? Oyma gibi bir nokta var, görüyor musun? Yuvarlacık böyle daire şeklinde, yarım daire şeklinde bir işaret var. Şu arada bir kapalı bir alan var, bakın arkadaşlar. Görüyorsanız üçgen ve kapalı bir alan ve burada da oyması var, görüyor musun? Burada da bir oyması var ve üzerinde bitkiler çıkmış. Şöyle baktığımızda sanki bir kasa gibi duruyor, değil mi? Sanki bir kasayı andırıyor ve işaretlere baktığımız zaman yine onu da göstereyim. Bakın şu nokta gördüğünüz gibi neyi gösteriyor? Buradan bu taşa doğru bakın. Karşıda bir işaret daha var, görebiliyor musunuz? Karşıda bir işaret daha var ve oyması burada mezarın müjdesi veya bir hediyesi olabilir. Şimdi şu işarete bakın. Buradaki size bütün detaylarıyla göstermeye çalışıyorum. Ve buraya geldiğimde de oymalar devam ediyor. Burada da oyma var. Burada da zaten oymaları göstermiştik. Bu arada bakın şöyle söyleyeyim. Şu arada bir şeylerin olabileceğini düşünüyorum açıkçası. Biraz daha ilerleyelim. Böyle başka bir şeyler var mı? Analizlere devam edelim. Bakın burada da mesela yine bir kapak gibi kaya bölünmüş. Aşağıdan bu aradan işaretler devam ediyor. Şu arada bir oymamız var. Gördüğünüz gibi. Buralara bir bakmamız lazım arkadaşlar. İşin açıkçası. Şöyle söyleyeyim. Bayağı güzel işaretler, yaşam belirtileri. Aynı zamanda da şüphelendiğimiz birkaç nokta var. Gördüğünüz gibi. Şimdi oralara bir bakacağız. Önce bir alan taramamızı kuralım. Alan taramamızla bir bakmaya çalışalım. Biliyorsunuz büyük kazılara, derinlere gitmiyoruz. Yüzeysel arıyoruz. Her zaman söylediğim gibi. Büyük yerlerde olabiliyor bu gibi yerlerde. Ama dediğim gibi izinsiz yapmayın bu işi. İzininizi, belgenizi çıkarın. Ondan sonra yapın derim arkadaşlar. Şimdi bir alan taramamızı kuralım. Bir bakalım ne var ne yok. Ona göre ilerleyelim. Alan taramamızı kurduk. Oksit moduna aldık. Antenimiz kapalı. Çünkü aramış olduğumuz nokta bize yakın olmasını istiyoruz. Siz daha uzağa aramak istiyorsanız anteni açın. 1200 metre etrafı tarayın. Ama şu an ben anten kapalı bir şekilde arama yapacağım. Çünkü yakınlarda bir şey bulmak istiyorum.
İnşallah şansımız yaver giderse yakınlarda bir şeyler aramaya çalışıyoruz. 600 metre anten kapalıyken arama yapar. Anten açıkken 1200 metre etrafı arama yapar. Bakın, elime iyi dikkat edin. Şöyle bir kaldırıyorum. Makine kalkar kalkmaz bir 2-3 dakika durur ve bir arama yapar bu şekilde, tamam mı? Bazı noktalarda, ama bazı noktalarda da tepkisi fazla olabilir, yani değişik olabilir. Şimdi bakın, bu tarafa doğru ne yaptı? Bize bir yön verdi, değil mi? Takip ediyoruz. Bakın, takip ediyoruz. Gördünüz mü? Sonra ne yaptı? Bu tarafa doğru attı, değil mi? Yani buralarda bir sinyalimiz var. Devam ediyoruz. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Ve geldiğim zaman ne yapıyor? Rahat bir şekilde dönmeye başlıyor. Burada bir oksit yayan bir metal var. Şimdi bulmuş olduğumuz nokta ne değerli ne değersiz veya ne atık malzeme ne de başka bir şey gibi düşünün. Sıradan bir malzeme gibi düşünün. Burada bir sinyal var. Sinyal ne demiştik? Metallerin belli bir zaman sonra toprak altında kalmasıyla oluşan bir gaz. Yani manyetik alan. Önce manyetik alanı bulmanız gerekiyor. Bunu bulamazsanız zaten bir manası yoktur bu işin. Anlatabildim mi arkadaşlar? Manyetik alan. Önce manyetik alanı bulacaksınız. Zaten böyle, şöyle söyleyeyim. Şunu mesela bir altın düşünün. Şöyle attınız misal olarak. Zaten alan tarama bunun üzerine gelip dönüyorsa ki güncel bir metal, yani altın, oksitlenmemiş, gaz oluşmamış, manyetik alan, o nasıl bulacak bunu? Soruyorum yani. Lütfen yorumlarda cevaplayın bu sorduğum soruyu. Nasıl bulacak manyetik alan oluşmadı mı? Zaten bunu dedektör de bulur yani. O zaman alan taramaya bir gerek kalmaz. Biraz mantıklı olun arkadaşlar. Şimdi konumuza dönecek olursak biraz daha geriye gideyim şöyle. Şu şekilde. Bakın, yine iki elimle beraber kaldırayım. Bu şekilde. Önce cihazımız birkaç saniye arama yapar. Görüyor musunuz? Ondan sonra sinyale doğru bir yön verir. Ve elinizi kırmaçtırmadan bu şekilde ağır ağır adımlarla, bir aceleniz yok. Yavaş yavaş bu şekilde geldiğimiz zaman ne yapar? Bir manyetik alanı bulur. Bulduğu zaman da döner. Bilmem anlatabildim mi? Şimdi burada bir manyetik alan var dedik. Ama buradaki malzemenin değerini ölçmek istiyorsak oksit modundan önce altın moduna, yani değerli mod alacağız. Değerli metallerin moduna. Tamam mı? Şimdi değerli metallerin moduna üstündeyim veya yandayım, fark etmez. Zaten değerliyse buraya getirecek sizi. Bu şekilde elimi kırmaçtırmadan, gördünüz mü? Buradaki metal değerli bir metal. Peki değerli bir metal olmadığı zaman size büyük ihtimal, hani değersiz bir metal de demiyorum, burada metal olmadığı zaman, oksit yayan bir metalın olmadığını düşünürseniz mineral modunda, yani mineral modunda dönmesi gerekir. Tamam mı? Bakın, mineral modunu alıyorum ve kaldırıyorum. Elim sabit yine. Bak, makine arıyor. Mineral arıyor şu an. Görüyor musunuz? Arkadaşlar, mineral bulamadı ve bulamadığı için bir yön veriyor size artık. Görüyor musunuz? Makine bu şekilde bir yön veriyor. Minerale doğru gidiyor. Yani burada bir mineral olsaydı zaten makine burada dönerdi. Artı metal olmasaydı değerli de dönmezdi. Önce bunu bir kafanıza sokun arkadaşlar. Öğrenmeye çalışan arkadaşlardan bahsediyorum. Yanlış anlaşılmasın. Bazı arkadaşlar çok soru soruyor. O yüzden zaten burası, yani bir şeye gerek yok. Analize gerek yok. Göz var, izan var, değil mi? Bakın, burası bir kapak şeklinde yapılmış. Şöyle
kapak şeklinde yapılmış. Burası toprak dolmuş veya doldurulmuş. Bunun içerisine bir şey konmuş. Buraya da işareti yapılmış. Arkadaşlar bu işaretler yapılmış yani. Biz yapmadık ya bu işaretleri, değil mi? Gözünü sevdiklerim. Ah, işaret burada işte. Yapmış adam. Yön işaretlerini bulduk. Oymaları bulduk. Yerleşim alanının olduğunu dahil incelemelerimizi yaptık. Ve burada bir kapalı alan var. Bunun içerisinde de büyük ihtimal güzel bir şey olabilir. Atık malzeme olabilir mi? Şu sebepten dolayı olabilir. Bu zamanında açıldıysa, içerisine atık malzeme düştüyse veya koydularsa veya rüzgar şundan bundan getirip düştüyse, ondan sonra içerisi dolduysa olabilir. Çünkü üzerinden asırlar geçmiş, yıllar geçmiş. 2000 yıl, 3000 yıl, 5000 yıl geçmiş. Hani tarihe baktığımız zaman, değil mi? Biraz mantıklı düşünmek lazım. Ama cihazlarımızın ölçüm ve analizlerine göre de biz size burada bir değer, metalın olduğunu söylüyoruz. Çelik de olabilir, nal da olabilir. Ne yapalım yani? Ona bir şey bulamayız yani. Çeliklere de hiçbir makinenin bir çözümü yok. O yüzden şimdi buraya bir yeraltı görüntülememizle bakalım. Bir metalin olup olmadığını belirleyelim. Bir şeyin olup olmadığını belirleyelim. Arkasından dedektörümüzle bakalım. Varsa bir şey zaten sinyal verir. Yoksa başka yerlere doğru açılırız. Bu kadar basit. Şimdi bir kuruyorum hemen yeraltı görüntülememi. Cihazımı bir çıkarayım şöyle. Şimdi şu şekilde bir kuruyum. Arkadaşlar. Önce şöyle bir ayarlarımızı yapalım. Bu şekilde ayarlarımızı bir yapalım. Hemen buradan telefonumuza açalım. Bu aradan görmüş olduğunuz gibi birbirine bağlantı sağlandı hemen. Şöyle bir sesimizi açalım. Evet, şimdi burada zaten gördüğünüz gibi yani büyük bir alanı ölçmeyeceğiz. Taşın tam şüphelendiğimiz nokta, yani sinyal aldığımız nokta, o noktada ölçüm yapacağız. Tabi siz isterseniz bunu büyük kayanın hepsinde ölçersiniz. Buranın hepsinde ölçersiniz. O sizin tercihinize kalmış bir şey. Şu an ben bir 5'e 5 şeklinde yapsam şöyle yeterli olacak diye düşünüyorum. Bakın tam sinyalin başladığı noktanın altından bu şekilde birinci modumu veriyorum. Taşın üstünden bu şekilde hemen yana geliyorum. Bak, görüyor musun? Direkt kırmızıya döndü. Bak, devam ediyorum. Hemen yana geliyorum. Devam ediyorum. Evet, şimdi sinyalimizi ölçtük aşağı yukarı. Hemen bir kaydedelim. Bakın şimdi basalım. Burada ne diyor bize? Bir boşluk. Görüyor musun? Bak, boşluk. Yani büyük ihtimal şu çizmiş olduğu nokta tam şu üçgenden aşağıya doğru. Zaten bir üçgen şekli var. Şöyle baktığımız zaman. Görüyor musun arkadaş? Tam bir üçgen şeklini veriyor. Aşağı yukarı. Böyle de zaten baktığınız zaman üçgen şeklini görüyorsun. Üçgen şeklinde aşağıya doğru inen boşluk var diyor. Yani bir dolma. Yani bir toprak olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada da bakın şu noktada da bir kırmızı sinyalimiz var. Şöyle gösterdiğim zaman da zaten anlaşılacaktır. Görüyor musun? Şu arada da bir kırmızı sinyalimiz var. Farkındaysanız. Güzel bir sinyalin olduğunu söylüyor ama tam nokta olsaydı daha güzeldi. Şu an böyle hafif kırmızı olduğu için biraz tedirgin oldum açıkçası. Yani benim görüşümü duymak istiyorsanız biraz tedirgin oldum. Çünkü tam böyle şu tarafta olduğunu düşünürsek
Biraz böyle tek nokta değil de böyle biraz dağınık kırmızı. Bu da metalin belki şeklinden, belki de yansımasından dolayı da kaynaklanabilir arkadaşlar. Güzel bir sinyalimiz var. Şimdi ne yapalım? Hemen bir alan tarama dedektör modumuz başlığımızı takalım. Dedektör başlığımızı hemen şöyle bir çıkaralım bunu. Bakın çok böyle kendimi üzmeden bu şekilde dedektörümüzü ayarlayalım. Burada hemen ayarlarımızı yapalım. Ne dedik burada? Dedektör gelişmiş dedektör, yani normalde biz onu kullanıyoruz. Bir de hızlı modu var. Onu da kullanabilirsiniz. Şimdi biz basalım üstüne. Önce bir kalibrasyon ayarını yaptı. Ve buradan toprak ayarımızı ne yaptık? Çıkardık 5'e. Buradan bir alt menüye geliyoruz. Toprak takibimizi açıyoruz ve üstten hassasiyetimizi biraz yarıdan birazcık fazla olarak ayarladım. Şu an bir bakacağım. Hem derinliğini ölçmeye çalışırız bir yandan. Evet. Şimdi şöyle bir bakalım. Herhangi bir şey var mı? Görüyorsunuz. Kayanın üzerinde herhangi bir şey yok. Ne oldu? Cihazda bir değişiklik oldu. Bobine vurduk ya arkadaşlar, ondan kaynaklandı. Bobine vurunca şuradaki bir temassızlık oldu. Ondan dolayı olabilir, bilmiyorum. Yeniden bir ayarlar yapmamız lazım. Okey. Buradan şöyle gördüğünüz gibi bakın tam üçgenin içinde ve böyle doğru da gidebilir. Böyle doğru da gidebilir. Ama böyle gitseydi yandan da almış olurduk. Büyük ihtimal böyle de gidiyor olabilir. Ondan dolayı da görmeyebilir. 83 diyor. Yani %22 olarak değerli bir sinyal veriyor. Şöyle bir bakalım. Kayaların üzerinde. Yine şu araya bakayım. Bir sinyal var arkadaşlar. Bakın. Burada bir sinyal var. %19, %20 civarında değerli olarak gösterdiği bir sinyal var. Tabi şunu da yapabilirsiniz. Hani böyle şu aradan alan tarama dönmedi, İşte sinyal yoktur diye bakmamazlık yapmayın. Böyle benim gibi şüphelendiğiniz noktalara da bakın yani arkadaşlar. O yüzden şüphelendiğiniz noktalara da bakın. Şunun ayarlarını bir yapayım arkadaşlar. Şu toprağı bir çıkarayım. Hassasiyet. Şurada bir temassızlık var. Büyük ihtimal tozdan dolayı olabilir. Biliyorsunuz biz çok çalıştığımız için böyle cihazlara da temiz bakamıyoruz. Tozdan dolayı olabilir. Herhangi bir sinyal yok. Bir sinyal var, o da burada. Şimdi onu da zaten canını okuyacağız neyse. Onu da canını okuyacağız neyse. Ona göre devam edeceğiz arkadaşlar. Kapandı mı? Aynen. Analizlerimiz doğru bir şekilde ilerlediğini düşünüyorum. Buradan şüphelenmiştik zaten. Kapak gibi duruyor demiştik. Oyması orada. Yön işaretleri güzel tespit.
Bu şekilde tespitler yapabilirsiniz. Bir şeyler bulmaya çalışabilirsiniz arkadaşlar. Tabi bitti mi? Bitmedi. Şimdi eldivenlerimi giyeyim. Levyemi, çekicimi falan çıkarayım. Şu araya bir bakalım. Ne var ne yok bir inceleyelim. Yıllardır burada kalmazdı. Şimdi ayrı bir taktik uygulayalım. Buradan ve şuradan ve şuradan bana mısın demiyor abi. Bana mısın demiyor. Boşluğu görüyor musun? Onun arkası boş. Ama şurada kaya çok güzel sıkıştırılmış. Bilmem anlatabildim mi? Çok fena. Fena bir şekilde sıkıştırılmış. Şuraya bir çakayım. Yok lan. Kolum ağrıdı ya. Vallahi kolum ağrı. İlla. Kıra. Kıra. Başka çaresi yok. Allah kolum ağrıdı ya. Arkadaşlar. Bana mısın demiyor bu. Oynuyor ama nasıl oynuyor? Haydi ama yapmamız lazım. Açmamız lazım. Arkadaş anlamadım ki. Nerede bizim o çakıcımız nerede la? Vallahi oğlum çok yoruldu. Arkadaşlar golüm bitti yani. Öyle söyleyebilirim. Ama bir oynama var gibi. Herhangi bir şey yok. Devasını keseyim bari.
Şuradan şöyle. Görüyor musun? İç tarafı. Başka türlü olmayacak yani. Şuradan oraya. Oğlum felaket ağrıdı. Sonucu düşünmek istiyorum. O yüzden sonuç güzel olsun istiyorum. İnşallah bu emeğimizin karşılığı. Buradan itibaren kıracağız. Büyük ihtimal ancak öyle olacak. Başka türlü şansımız kalmadı. Haydi be. Açıl be. Açıl susam açıl. Her yeri açtım abi. Her yeri açtım yani. Bir şey kalmadı. Şurayı da biraz kırayım. Dışı sert, içi yumuşak. Şimdi bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Vallahi oldu.
Olmadı, bırakacağım. Çünkü gerçekten çok yoruldum. Haydi. Oynuyor ama bana mısın demiyor. Bayağı oynattım yani. Biraz daha çalışacağız. Böyle olmuyor. Şu arayı da açmamız lazım. Puf gelse. Arayı açalım. Vay arkadaş ya. Nasıl yoruldum ya. Vallahi mahvetti beni ya. Şimdi nasıl bir şey oldu, görüyor musun arkadaş? Kasa burada. Kasa burada da biz yokuz. Yani kolum, inanmayacaksınız belki ama uyuştu ya. Resmen uyuştu. Mola. Mola. Vallahi mola. Açılmıyor ya. Ne yaptım, ne ettim? Bana mısın Demir? Arkadaşlar, yağmur başladı. O biçim burayı bırakmak zorunda kaldım. Vallahi çok felaket yağıyor. Hemen kaçmam lazım buradan. Ama burayı en kısa zamanda açacağım ve sizlerle paylaşacağım diyorum. Hoşça kalın. Her şey gönlünce güzel olsun. Yeni videolarda, yeni maceralarda buluşmak dileğiyle diyorum. Selametle. Hoşça kalın. Oo, hızlanmadan kaçalım.